En ég vil nú bæta aðeins úr þarna með skálastúf, þetta nú bara svona mjög skemmtileg saga og og náttúrulega eins og angantýr sagði miklu betri heldur en staðreyndirnar. En sko, þeim þóttinu skálamönnum of mikið fyrirtæki að fara að flytja með stúfin í Sauðanes og jarðan þar. Og jú, þá var náttúrulega einhver grafreitur hérna, en hvað það? Fólk hafði heyrt að menn sem færu svona af skipum í sjó, þeir vildu hafa með sér eitthvað úr skipi í gröfina. Og Vilhjálmur langafi, hann tók skipsnagla og rak ofan í hérna, hvað þetta nú kallað, haugurinn, það sem að maður heigður. Og eftir það hætti nú skálastúfur að gera vart við sig. Og þetta sagði Sigríður Davíðsdóttir, langama, sonar dóttur sinni Sigríði á Syðralóni, móður minni. Þá hefðu þau hætt að verða vör við skálastúf. Nú bæta ég kannski við hérna að eftir Agnar Vilhjálmsson sem var áttir lengi að maður höllastum og var henn mikið á skálum, glöggur maður, hann hafði það eftir þetta í lúði í kljóðan sinni að skálastúfsleiði sé ekkert langt hérna bara, hvað maður segir, austan við steinhúsið þarna. Þar á að vera einhver hella sem að skálastúfur hvílir undir. Ágættir eigum ekki að hafa smá kaffi fólki. Jú. Segja fólkinu að fara nú að drekka kaffi og hætta þessi kettaði. Já. Og svo þetta að tala við okkur á eftir. Já. Haukur fyrirskipar kaffidrykju núna. Og brauð átt. Eru þú? Þarna erum við með hreiðrið okkar. Já. Kemur þetta. Alveg banna. Það er bara hvað? Harðfisk. Ef þú verður skreið þá er það lifið. Manstu ekki þú kosta vinni eftir daginn og hérna
Hundur minn, ekki vera hérna prílað, þú gæti dottið. Ég dett aldrei. Það sögustund. Leggið þið frá ykkur pinglana og komið hingað.